Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la haula wa la quwata illa billahi wa ba'du. Baik, kita lanjutkan kajian kita masih membahas tafsir daripada Juz' Amma dan kita masuk pada surah Al-Zalzalah. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimani wa rahimakumullah. Zalzalah artinya gempa. Jadi surat ini bicara tentang gempa. Tentu gempa yang di sini bukan gempa yang ada yang sering diumumkan 5 skala Richter ataupun sampai 6 koma atau 7 koma, ini enggak ada hitungannya gempa ini. Surah Al-Zalzalah ini secara tartib Al-Quran masuk pada tartib ke-99 dengan jumlah ayat 8, jumlah kalimat 36, jumlah huruf 156 dan termasuk surah Makkiyah, turun sebelum hijrah Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Adapun asbab nuzulnya sebagaimana diriwayatkan oleh Abdullah ibn Umar radhiyallahu an, nazalat idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ketika turun ayat idza zulzilatil ardu zilzalaha wa Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu qa'idun fabaka Abu Bakrin faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma yubkika ya Aba Bakrin. Qala abkani hadhihi as-surah. Jadi ketika turun ayat surah Zalzalah ini, Abu Bakar sedang duduk. Tiba-tiba dia mendengar surat ini dibaca Rasul, kemudian Abu Bakar menangis. Kemudian Rasul bertanya, "Wa ma yubkika ya Aba Bakr?" Apa yang membuat Anda menangis wahai Abu Bakar? Maka Abu Bakar mengatakan, "Abkani hadhihi surah." Yang membuat aku menangis adalah surat ini. Kemudian Abu Bakar Siddiq menjelaskan yang dimaksud adalah kalimat terakhir dari surah Al-Zalzalah ini. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla, surah Al-Zalzalah ini disebut juga surah Al-Zilzal. Disebut juga surah idza zulzilatil ardu zilzalah. Disebut juga surah Al-Jami'ah. Kenapa disebut surah Al-Jami'ah? Karena kalau kita melihat tentang keutamaan daripada surah Al-Zalzalah ini, sebagaimana dikeluarkan hadis dari Imam Tirmizi dari Anas bin Malik radhiyallahu an, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qara'a idza zulzilatil ardu zilzalaha." Barang siapa yang membaca idza zulzilatil ardu zilzalaha, maka sama dengan binisbil Qur'an, dia telah membaca separuh Al-Quran. Kenapa demikian? Kenapa surah Al-Zalzalah dianggap separuh dari Al-Quran? Karena dilihat ayat terakhir tadi yang membuat Abu Bakar menangis. Karena isi Al-Quran itu separuhnya bicara tentang amal soleh, dan amal soleh itu berkenaan dengan masalah pembalasan kelak pada hari kiamat. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah, barang siapa yang beramal sebiji dzarah, tetap dia mendapatkan kebaikan kalau dia berbuat baik. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah, sebaliknya kalau dia berbuat jahat maka dia akan menuai kejahatannya. Baik. Ini dari segi asbab nuzulnya. Adapun tafsirnya kita masuk. Di sini Allah Subhanahu wa taala mengatakan idza zulzilatil ardu zilzalaha. Apabila bumi ini yang kita pijak hari ini digempakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sekali gempa. Kalimat zilzalah di sini dalam bahasa Arab namanya idhafah, mudhaf ilaih. Kalimat ha ini kembali kepada bumi. Zilzalah, ha itu artinya bumi di sini. Kenapa Allah Subhanahu wa taala mengidhafahkan gempa kepada bumi? Kenapa Allah tidak katakan idza zulzilatil ardu zilzalan? Kenapa mesti zilzalah? Kenapa mesti didopahkan kepada bumi? Karena gempa yang dimaksud dalam surah ini bukan gempa sebagian bumi. Bukan di Jogja gempa di sini, tidak. Di Aceh gempa di sini, tidak, bukan. Tetapi gempa ini menyeluruh satu bumi. Makanya gempanya diidhafahkan kepada bumi. Kalau gempa-gempa zaman sekarang, mungkin ada daerah-daerah tertentu sejak lahir sampai hari ini mungkin tidak pernah merasakan gempa. Tapi ada juga mungkin sebagian antum pernah merasakan gempa, minimalnya lini lah, kan gitu ya. Tapi bukan itu dimaksud. Maksudnya gempa di sini adalah bercerita tentang akhir kehancuran alam semesta. Baik, bicara tentang gempa. Gempa ini satu di antara tanda-tanda kiamat kecil. Dan itu disebutkan dalam hadis Nabi SAW, la taqumus sa'atu hatta yuqbadhal ilmu, dan akan tegak hari kiamat sampai ilmu dicabut. Wa taqsuruz zalazil, dan akan banyak gempa di sana dan di sini. Dari sini Rasul mengatakan tidak akan tegak hari kiamat sampai dicabutnya ilmu dan banyaknya gempa. Dan sudah kita rasakan gempa ini baik di dalam negeri ataupun di luar negeri. Bahkan hadis yang sangat masyhur dari Abdullah ibn Hawalah al-Azdi. Jadi Abdullah ibn Hawalah ini pernah diutus berperang, tapi kalah perangnya. Tapi dia pulang selamat. Jadi kemudian wajahnya, namanya orang kalah perang kan beda dengan orang yang menang perang. Kalau menang perang kan sumringah, bahagia gitu. Kalau kalah perang kan nggak bahagia, merengut gitu. Makanya Ibnu Hawalah ketika sudah nampak lelah letih wajahnya, Rasul mengatakan, ya ibn Hawalah, idza ra'aital khilafata qad nazalat ardhal muqaddasata wa danatil zalazil wal balaya. Wahai Ibn Hawalah, apabila engkau sudah melihat kelak kekhilafahan tegak di bumi Baitul Maqdis, maka telah datanglah masa-masa gempa. Kenapa demikian? Isyarat ke mana? Ke hadis Nabi SAW ketika Nabi SAW bicara tentang tentara yang hendak membunuh Al-Mahdi. Jadi nanti dari Syam itu akan ada tentara besar membawa bendera hitam. Ketika mendengar pembaiatan Imam Mahdi di Rukun Ka'bah, maka orang-orang ini tidak suka. Akhirnya mereka pun bergerak pasukan besar ini dari Syam menuju Mekah. Masalahnya ketika sampai di sebuah tempat antara Mekah dan Madinah, tiba-tiba kemudian Allah Subhanahu wa taala gempakan bumi dan semua pasukan ini masuk ke dalam tanah, termasuk orang-orang yang lalu lalang di situ yang tidak ada niat untuk memerangi Al-Mahdi. Sehingga Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, okelah tentara-tentara yang hendak menyerang Al-Mahdi digempakan kemudian diperosokkan ke dalam bumi. Lalu bagaimana dengan orang yang lalu lalang hanya untuk berniaga, tidak ikut dalam pasukan itu?" Maka Nabi SAW mengatakan, yub'asuna yawmal qiyamati ala niyatihi, mereka akan dibangkitkan pada hari kiamat sesuai dengan niat-niat mereka. Dari sini menunjukkan bahwa gempa itu tanda di antara tanda-tanda kiamat kecil, bahkan juga masuk pada tanda-tanda kiamat besar. Ketika Nabi SAW bersabda tentang tiga arah gempa, kata Nabi SAW, innaha lan taquma sa'atu hatta tarau qablaha asyra ayat, sesungguhnya kiamat tidak mungkin tegak sampai kalian melihat 10 tanda-tanda kiamat besar. Kemudian Nabi SAW menyebutkan secara acak Dukhan, kemudian Dajjal, kemudian Dabbatul Ardh, kemudian tulu'us syamsi min maghribiha, kemudian nuzul Isa bin Maryam, kemudian Ya'juj wa Ma'juj, kemudian salah satu khusuf. Ini yang dimaksud salah satu khusuf di sini. Terjadi tiga gempa besar yang bukan merobohkan satu daerah, satu negara bisa dirobohkan. Pertama dari arah timur, kedua dari arah barat, dan yang terakhir di Jazirah Arab. Baru keluar api dari perut Aden menggiring manusia ke negeri Syam. Para ulama menggolongkan hadis ini 10 tanda-tanda sebelum terjadinya kiamat, maksudnya tanda-tanda alamat sa'atil kubra, tanda-tanda alamat kiamat besar. Jadi gempa ini masuk pada tanda-tanda alamat kiamat kecil dan juga masuk pada tanda-tanda kiamat besar. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Dan gempa juga bukan menimpa umat sekarang saja. Sekarang sering kita mendengar pemberitaan sana gempa, sini gempa, barusan saja di mana NTT juga gempa gitu ya. Gempa ini juga berlaku kepada umat-umat sebelum Islam. Dan itu digambarkan dalam surah Al-Ankabut ayat 40. Allah mengatakan faqullan akhadna bi dzambihi faminhum man arsalna alaihi hasiban wa minhum man akhadhu sayhatu wa minhum man khasafna bihil arda wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyadlimahum walakin kanu anfusahum yadlimun. Maka semua akan dibalas karena dosa-dosa mereka. Di antara mereka ada yang dihujani batu seperti kaum Lut gitu ya. Di antara mereka ada yang kemudian mati karena teriakan Jibril, soihah, seperti kaum Samud gitu ya. Kemudian di antara mereka ada yang kami khasafna bihil ardh, gempakan bumi sehingga kemudian mereka terperosok ke dalam bumi seperti kisah Qarun gitu ya. Kemudian dan di antara mereka ada yang kami tenggelamkan seperti Firaun dan bala tentara, dan Allah tidak pernah mendolimi mereka, merekalah yang melakukan kezaliman kepada diri-diri mereka sendiri. Al-Ankabut ayat 40. Artinya bahwa gempa ini juga terjadi kepada umat sebelum kita, bahkan lebih dahsyat lagi. Karena di zaman dulu sebelum Islam, kalau Allah Subhanahu wa taala mengirim azab itu tidak akan disisakan satu jiwa pun kecuali dimusnahkan. Kecuali diselamatkan orang-orang yang beriman saja. Tetapi gempa-gempa di zaman sekarang atau azab-azab yang lainnya yang Allah Subhanahu wa taala turunkan, maka Allah Subhanahu wa taala tidak mengazab umat ini sebagaimana umat sebelumnya. Kenapa? Karena bentuk rahmat diutusnya Nabi. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Salah satu bentuk rahmat Rasul diutus kepada orang kafir, jadi orang kafir pun mendapatkan dari diutusnya Nabi. Bentuknya apa? Mereka tidak diazab seperti azab yang pernah ditimpakan kepada sebelum Islam. Karena dulu kalau kafir habis, nggak tersisa, gitu ya. Nggak ada ceritanya orang kafir hidup di zaman dulu. Kalau sudah Allah turunkan azab, tetapi di zaman sekarang kan tidak, ya kan? Bahkan yang mati orang Islam pula kan. Baik. Tetapi yang dimaksud ayat ini idza zulzilatil ardu zilzalaha. Ini bukan bicara tentang tanda-tanda kiamat kecil. Bukan pula bicara tanda-tanda kiamat besar, tapi ini bicara soal kiamat. Ini sudah lastnya bumi gitu ya. Ini bicara tentang nihayatul alam, akhir daripada usia bumi dan langit. Ketika Allah mengatakan idza zulzilatil ardu zilzalaha, apabila Allah gempakan bumi ini sekali gempa. Kenapa demikian? Karena ketika Allah Subhanahu wa taala, lalu apa alasannya kemudian Allah Subhanahu wa taala menggempakan satu bumi itu? Tidak lain dan bukan karena kemurkaan. Makanya sering saya katakan kalau Allah sudah murka, idza zulzilatil ardu zilzalaha, pasti bumi akan digempakan semuanya. Apabila Allah murka, wa idzal biharu fujjirat, seluruh air lautan jadi api. Apabila Allah Subhanahu wa taala gempa, semua digelapkan, tidak ada siang, tidak ada malam. Karena Allah mengatakan wa jumi'as syamsu wal qamar. Allah gabungkan matahari dan bulan dan Allah gelapkan cahayanya. Dan apabila Allah murka, bintang-bintang dijatuh-jatuhkan. Wa idzan nujum intasharat. Dan apabila Allah Subhanahu wa taala murka, semua dihancurkan dan semua dimatikan. Mau malaikatnya, mau jinnya, mau manusianya, semua Dan apabila Allah murka, jahannam pun akan didatangkan. Waji'a bi jahannama yauma idzin. Hari itu Allah datangkan jahannam ke hadapan manusia. Jadi terjadinya gempa alam semesta ini dikarenakan murkanya Allah. Makanya gempa ini tidak akan dirasakan bagi orang-orang yang beriman, tetapi hanya dirasakan orang-orang kafir saja, karena bentuk kemarahan Allah pada hari kiamat. Karena sebelum dikiamatkan, Allah kirim angin yang sangat sepoi-sepoi dan sejuk, kemudian menyapa ketiak kaum muslimin dan mencabut arwah setiap orang yang beriman walaupun sebiji darah keimanannya. Sehingga ketika tidak tersisa orang-orang seperti ini, baru dikempahkan kepada orang-orang kafir. Itulah kiamat, nihayatul alam, akhir masa bumi dan langit. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla, ayat-ayat yang semakna dengan idza zulzilatil ardu ini banyak sekali. Seperti Allah Subhanahu wa taala mengatakan, inna zalzalatas sa'ati syai'un azim. Sesungguhnya gempa hari kiamat itu sesuatu yang sangat besar, menakutkan. Bahkan Allah juga mengatakan dalam surah Muzammil ayat 14, yauma tarjuful ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kathiban mahila. Pada hari ketika bumi digempakan, maka gunung pun dihancurkan. Jadi efek gempa itu gunung dihancurkan. Sekarang Anda berjalan di bumi tidak merasakan gempa. Kenapa? Karena masih ada gunung yang menjadi pasak bumi. Tapi nanti pada hari kiamat ketika gunung-gunung dicabut, tidak ada pasak lagi. Apa yang terjadi? Disitulah terjadi gempa. Dan gunung itu subhanallah, ketika dicabut dari pasaknya, sampai-sampai Allah mengatakan marras sahab, seperti kapas yang terbang. Antum tahu sahab itu artinya awan. Lihat awan tuh terbang ke sana kemari karena ringannya. Artinya gunung yang berat sebesar gitu loh, bisa terangkat ke langit, kemudian seperti kapas gitu. Kal ihnil manfus, seperti dalam surah Al-Qari'ah itu, seperti kapas yang dihamburkan oleh angin gitu. Seperti itulah Allah Subhanahu wa taala memberikan gambaran gempa pada hari kiamat. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla, idza zulzilatil ardu zilzalah. Kalimat zilzalah, saya katakan dari awal bahwa ha ini idhafah kepada bumi. Artinya gempa ini menyeluruh, dan sekali lagi ini terjadi saat tiupan sangkakala Israfil ditiup. Jadi ketika Israfil meniupkan sangkakala pertama, disitulah terjadi gempa yang luar biasa. Dan masa kehancuran itu berdasarkan hadis Abu Hurairah radhiyallahu an, tidak menyebutkan berapa hari, berapa bulan, berapa tahun, tetapi hanya menyebutkan di angka 40 saja. Kata Rasul kepada Abu Hurairah, kehancuran itu terjadi selama 40. Rasul tidak menyebutkan 40 hari atau 40 bulan atau 40 tahun, karena yang meriwayatkan hadis ini Abu Hurairah ketika ditanya, ya Abu Hurairah apakah 40 hari? Kata Abu Hurairah, fa'abaitu, aku enggan menjawabnya. 40 bulan aku pun enggan menjawabnya, 40 tahun aku pun enggan menjawabnya. Artinya bisa berlaku 40 hari, bisa berlaku 40 bulan, bisa juga berlaku 40 tahun. Ini kejadian hancurnya alam semesta ini. Di sini Allah mengatakan idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha. Dan Allah keluarkan beban-beban isi bumi yang sangat berat. Ada dua penafsiran para ulama. Kapan terjadi Allah keluarkan beban berat atau yang tersimpan di perut bumi itu? Ada yang mengatakan maksudnya pada hari itu Allah keluarkan semua pembenaran bumi, bukan hanya bicara tentang migas gitu ya, minyak dan yang semacamnya, tetapi juga emasnya, peraknya, jamrudnya, semua dikeluarkan. Dan orang-orang kafir menyaksikan. Tapi buat apa emas di depan mata kalau kiamat sudah datang kan gitu? Jadi walaupun di depan mereka ada emas, ada perak, ada jamrud, ada macam-macam perhiasan, tidak tertarik. Bahkan Allah mengatakan yauma yafirrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughni. Tidak ada yang tertarik. Kenapa? Orang sibuk lari dari saudaranya, lari dari ibu bapaknya, lari dari istri dan anaknya. Setiap orang itu sibuk masing-masing mengurus dirinya. Jadi nggak ada ketertarikan soal dunia lagi. Ada juga yang mengatakan wa akhrajatil ardu asqalah ini pada tiupan sangkakala kedua yang disebut dengan yaumul ba'tsi wan nusyur, hari kebangkitan manusia. Disitulah Allah keluarkan beban-beban berat. Maksudnya berat di sini artinya jasad-jasad manusia yang terkubur sejak zaman Adam sampai yang terakhir mati. Akhrajatil ardu, bumi mengeluarkannya, semua dikeluarkan, dihidupkan kembali. Anda bisa bayangkan jasad sebanyak itu. Kemudian Allah katakan wa idzan nufusu zuwijat, apabila jiwa-jiwa disatukan kembali dengan ruh. Itulah makna idza wa akhrajatil ardu athqalaha. Kemudian Allah mengatakan wa qala al insanu ma laha. Kalimat al insan di sini apabila disebut kalimat insan dalam Al-Qur'an konotasinya buruk. Seperti innal insana lafi khusrin. Innal insana khuliqa halu'a. Ya. Termasuk juga di sini wa qalal insanu malaha. Maksudnya yang berteriak ini bukan orang-orang yang beriman, tetapi orang-orang kafir berteriak. Malaha, ada apa ini? Kalau dibawa kepada tiupan pertama, maka mereka mengatakan seperti ini karena dahsyatnya kiamat. Tetapi kalau dimaksud adalah tiupan yang kedua kata-kata malaha, maka kebingungan orang-orang kafir. Kenapa? Karena ketika mereka dibangkitkan tidak ada maklam lagi di bumi. Maksudnya tidak ada alamat di bumi. Kalau sekarang ada alamat, ada bangunan, ada jalan raya, ada RT, RW, lurah, kecamatan, kan itu kan ada alamatnya gitu. Tetapi nanti pada hari kiamat setelah tiupan sangkakala yang kedua, bumi ini rata, tidak ada gunung, tidak ada bukit, tidak ada lembah, tidak ada yang meninggi, tidak ada yang merendah, semua rata. Itu yang dimaksud tidak ada alamat lagi. Sehingga tidak bisa mengenali tanah saya di mana, kapling tanah saya di mana, rumah saya di mana, nggak bisa dikenali lagi karena semua sama, ya. Dan ini di hari yang sangat mengerikan, ikhwat fiddin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Dalam surah Yasin, kata-kata al insan adalah ya wailana man ba'atsana mim marqadina. Dalam surah Yasin mentafsirkan kalimat malah. Ya. Apa arti malah di sini? Maksudnya orang kafir mengatakan ya wailana man ba'atsana min marqadina. Duhai celaka, siapa yang membangkitkan kami setelah tidur-tidur kami? Kenapa? Karena saat terjadi kiamat terputuslah azab kubur. Jadi dari tiupan pertama ke kedua itu sudah tidak ada azab kubur lagi. Di mana ruh kemudian kalau dia seorang yang beriman diletakkan, kemudian kalau dia orang kafir diletakkan di sijil dan badan jasad mereka dihancurkan kecuali tulang ekornya saja, karena dari tulang ekorlah manusia dibangkitkan pada hari kiamat, ya. Jadi surah Yasin menegaskan kalimat wa qalal insanu ma laha, ya wailana, duhai celaka kami, man ba'asana, siapa yang membangkitkan kami, mim marqadina, dari tidur-tidur kami. Tapi orang-orang yang beriman justru berteriak dan mengatakan hadza ma wa'ada ar-rahman wa sadaqal mursil. Inilah janji Ar-Rahman dan benarlah ucapan para rasul. Benarlah ucapan Nuh, ucapan Ibrahim, ucapan Musa, ucapan Isa, termasuk ucapan rasul kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala al-insanu ma laha. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla. Siapa yang menghancurkan bumi ini? Tentu pertanyaannya adalah Allah, zat yang menjadikan bumi tidak gempa, dialah yang membuat gempa bumi. Dan Allah Subhanahu wa taala ketika menjelaskan dan menciptakan langit dan bumi fi sittati ayyam, pada 6 hari dimulai dari hari Ahad dan diakhiri di hari Jumat, Allah menciptakan langit dan bumi. Kemudian tsummastawa 'alal 'arsy. Kemudian setelah itu Allah Subhanahu wa taala istiwa di atas arsy, ya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada langit dan bumi dan mengatakan i'tiya tau'an au karha. Datanglah kepadaku wahai langit, wahai bumi, suka atau tidak suka. Qalata ataina ta'in. Artinya kapan pun Allah Subhanahu wa taala memerintahkan langit untuk digulung, maka langit sudah siap. ataupun Allah memerintahkan kepada bumi untuk gempa, maka kapanpun bumi sudah siap. Karena kedua makhluk ini tidak bermaksiat kepada Allah Azza wa Jalla, baik langit ataupun bumi. Ingat kisah Qarun. Ketika Qarun memfitnah Nabi Musa dengan seorang wanita bagi, wanita pelacur. Jadi Qarun ini hasadnya luar biasa kepada Musa. Karena Bani Israel menghormati Nabi Musa, padahal dia tidak kaya. Sementara dia kekayaannya luar biasa, tetapi Bani Israel tidak menghargai dia. Sehingga hasadnya kepada Musa itu luar biasa. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika menceritakan tentang kisah Qarun, Qarun ini menyewa seorang pelacur untuk memfitnah Musa. Sini kamu, saya bayar sekian, nanti saya akan isukan kau berzina dengan Musa, kemudian kau hamil, biar orang tahu siapa sebenarnya Musa. Karena isu-isu soal perempuan kalau itu terkena kepada orang alim, itu langsung terjun payung itu. Enggak ada lagi cerita dihormati orang. Ya kan? Masyarul muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla. Akhirnya ketika manusia berkumpul tuh, Qarun datang dengan wanita itu. Kemudian di hadapan Nabi Musa ngomong sama wanita itu. Ngomong, cepat ngomong. Bahwa engkau telah bersinah dengan Musa dan kau hamil. Wanita ini ketika di hadapan manusia, di hadapannya Musa, di hadapannya Qarun, di depan orang ramai, jadi wajah dia sekali-kali melihat Nabi Allah Musa, sekali-kali melihat Qarun, sehingga dia tidak tega melihat Nabi Musa, apalagi wajah Musa ini memiliki karisma. Ketika dia hendak memfitnah Musa, tidak jadi, tidak mau dia. Justru dia mengatakan sesungguhnya Qarun yang telah membayarku untuk mengatakan bahwa aku berzina dengan engkau, hai Musa. Wah, orang-orang jadi rame lah jadinya kan, karena wanita ini tidak mau masalahnya mengaku. Oh, Musa emosi lah kan itu. Akhirnya Musa pun mula'anah, saling melaknat antara Qarun dan Musa. Tapi Qarun pun melaknat Nabi Musa. Macam mana dia melaknat nabinya? Laknatnya tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dari situlah maka Musa berdoa kepada Allah, dan Allah katakan kepada Musa, "Ya Musa, perintahkan bumi, karena aku sudah perintahkan dia untuk menuruti kata-katamu." Dari situlah Musa alaihi salatu wassalam mengatakan kepada bumi, "Ya ardh ibla'i," kata Musa, "wahai bumi, telan orang ini." Ketika Musa ngomong begitu saja, langsung gempa bumi terbelah. Anehnya tidak langsung terperosok, termasuk rumah-rumahnya, gudang-gudang kekayaannya. Ketika Qarun masuk ke tanah, ketika sampai di pusar, tidak langsung amblas. Rumahnya juga sama, mengikuti segitu. Kenapa tidak langsung saja dimasukkan ke bumi? Supaya manusia melihat bagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengadab. Sebab kalau langsung terperosok saja, hilang Qarun kan, manusia tidak bisa melihat kan. Jadi manusia biar melihat bagaimana azab Allah kepada Qarun. Banyak orang yang hendak menolong Qarun, tetapi tidak bisa mendekat karena buminya, kemudian malah mengejar orang yang menolongnya. Jadi takut orang-orang, sehingga melihat dari kejauhan saja. Sampai akhirnya hari pertama dijepit bumi, hari kedua belesak lagi ke bumi, hari ketiga hilang seorang-orangnya, sak rumah-rumahnya, sak gudang-gudangnya. Allah katakan, "Wa khasafna bihi wa bidarihil ardh." Katakan Qarun dan seluruh kekayaannya kan? Kan? Artinya bahwa bumi taat kepada Allah kan? Karena dia mengatakan, "Wahai Musa, perintahkan bumi, karena dia sudah kusuruh taat kepadamu." Jadi ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala menghancurkan bumi ini, ya karena bumi tidak maksiat kepada Allah. Kata bumi hancur, maka bumi akan menghancurkan dirinya. Ah, itulah idza zulzilatil ardu zilzalaha. Wa qala al-insanu ma laha yawma idzin tuhaddisu akhbaraha. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla. Apa yang dimaksud yawma idzin tuhaddisu akhbaraha? Pada hari itu bumi menghabarkan beritanya. Di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala hendak bicara tentang syuhud yaumal qiyamah. Bahwa nanti pada hari kiamat semua manusia tidak akan mengelak. Di bumi ikhwan, kalau orang berbuat jahat kemudian dilaporkan ke pengadilan, bisa saja dia mengelak. Dia bayar pengacara supaya bersilat lidah pengacaranya, akhirnya yang salah jadi benar. Minimalnya hukuman yang berat jadi ringan, yang lama jadi sebentar kan itu ya. Ya, di dunia Anda bisa bayar lawyer, bisa bayar pengacara yang mahal, yang kondang, yang ahli bicara gitu ya. tapi di akhirat tidak, karena saksinya bukan manusia. Saksinya macam-macam, bukan hanya manusia saja. Tentu yang pertama kali saksi yang paling besar bukan hanya bumi, tetapi Allah. Allah akan jadi saksi bagi kita. Dan kalau Allah Subhanahu wa taala sudah jadi saksi bagi kita, sebenarnya tidak berhajat lagi kepada saksi yang lain kan? Kalau sudah Allah yang menjadi saksi, lah apalagi berhajat dari makhluknya. Tetapi Allah Subhanahu wa taala ingin menguatkan saksi-saksinya, bukan hanya dia saja. Sebenarnya kalau dia jadi saksi sudah cukup. Ya. Tetapi para nabi akan menjadi saksi. Termasuk nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menjadi saksi. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahid wa ji'na bika ala haula'i syahida. Ketika Rasul memanggil Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, katakan Abdullah bin Mas'ud ini kan salah satu katib wahyu, penulis wahyu nabi. Banyak penulis wahyu itu, Abdullah bin Mas'ud, kemudian Muawiyah bin Abi Sufyan, Ubay ibn Ka'ab ini yang paling mutqin. Ya, Ubay bin Ka'ab sampai-sampai ketika Rasul lupa baca surat dalam salat. Kemudian sahabat bertanya, "Rasul, apakah surat itu sudah dimansuh? Artinya kenapa enggak dibaca? Ataukah Anda lupa?" Kata Rasul, "Saya tidak lupa dan ayat itu tidak dimaksud, tidak dihapus." Maka sahabat mengatakan, tidak, Anda lupa. Maka ketika banyak para sahabat yang kemudian membenarkan kata-kata sahabat ini, yang dipanggil siapa? Aina Ubay. Di mana Ubay bin Ka'ab? Kata Rasul. Kenapa? Karena dia yang paling mungkin hafalan Qurannya. Betul nggak tadi saya lupa baca Quran? Katanya. Kata Ubay, iya wahai Rasul. Tetapi ingat bahwa lupanya Nabi SAW bukan karena Nabi pelupa, tidak. Lupanya Nabi SAW membuat sebuah syariah. Jikalau seorang imam lupa baca, bagaimana caranya menegurnya? Kalau Rasul tidak pernah lupa dalam sholatnya, susah pula nanti kalau imam lupa kan? Karena ada contohnya. Karena Nabi SAW itu tidak pernah lupa. Makanya Allah mengatakan, sanukriuka fala tansa. Fala tansa, di sini la, bukan la, tapi lan maknanya. Kalau mau diganti sanukriuka fala, la di sini lan artinya. Lan tansa dengan la tansa beda. Kalau la itu jangan lupa, tapi la tidak lupa gitu maksudnya. Karena ketika Jibril membacakan ayat apabila memberikan wahyu kepada Rasul, maka Rasul itu saking takut lupa, kalau Jibril membaca dia ikut baca. Qul huwallahu ahad, kata Rasul, qul huwallahu ahad. Allahu samad, kata Jibril. Rasul mengatakan qul huwallahu. Kata Jibril, tidak perlu kau ikut-ikut katanya kan. Kenapa? Biar benarkan saja, saya yang baca. Nanti Allah akan letakkan hafal di dadamu. Makanya Allah mengatakan, la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Nggak perlu kau tergesa-gesa, dengarkan saja. Ya. Nanti Allah simpan. Inna jama'na gimana dalam Quran? La tuharrik bi lisanaka lita'jala bihi. Inna alaina jam'ahu wa Qur'ana. Kami kumpulkan nanti Quran di dadamu. Dari sini kata para ulama, inilah perbedaan Rasul dengan Adam. Kalau Adam itu pelupa, Adam diajarkan wa'allama Adam al-asma' kullah, semua nama-nama diajarkan sama Adam, termasuk soal halal dan haram, termasuk juga pohon yang tidak boleh didekati. Ya. Tetapi Adam lupa, dekat pula sama pohon itu karena was-was syaitan. Makanlah buah khuldi, keluaran dia dari surga, gitu ya. Dia lupa sama pohon itu. Nah, dari situlah keturunan disebut al-insan, manusia karena pelupa, ya. Tapi Rasul tidak. Kalaupun seandainya ada ayat yang tidak lupa dibaca Rasul, boleh jadi ayat itu dimansuh, manansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha, ataupun memang lupa karena sebuah syariat untuk nanti dijadikan percontohan kepada umatnya, antara itu saja. Tapi Rasul tidak pernah lupa. Rasul itu kuat hafalannya. Ya. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang jadi saksi adalah Allah, para nabi, termasuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika Abdullah bin Mas'ud yang mengatakan, "Wahai Abdullah bin Mas'ud, bacakan kepadaku." Abdullah bin Mas'ud, Rasul, "Quran itu turun kepadamu. Apa yang pula aku baca?" gitu ya. Tapi dari sini faedahnya, terkadang orang mendengar lebih tergerak hatinya dibandingkan membaca kan. Terkadang ada orang mendengar Quran bisa nangis, bisa tobat gitu ya. Kalau baca sendiri kadang nggak ada apa-apa baru ya, kadang-kadang ya mungkin merasa suaranya grebek, nggak jelas mungkin ya. Dari yang baca ini suaranya sudah surem. Kalau antum serem, bukan surem, serem antumnya. Intinya bahwa ketika Rasul meminta dibacakan, Abdullah bin Mas'ud padahal enggak mau, tetapi akhirnya dia pun membacakan surah Nisa sampai kepada ayat ini. Pakai faida jina min kulli ummatin bi syahid wa jina bika ala haula'i syahida. Kata Rasul, cukup. Kata Abdullah bin Mas'ud, aku melihat air mata keluar dari kedua mata Rasul membasahi janggutnya. Fakai faida jina. Bagaimana kalau seandainya kami datangkan pada tiap-tiap umat ini saksi dari kalangan para nabi? Dan engkau wahai Muhammad jadi saksi mereka. Jadi begini, Nabi dijadikan saksi bagi umatnya, tetapi Rasul dijadikan saksi bagi nabinya. Karena nanti setiap Nabi itu akan datangkan di hadapan umatnya. Kemudian Allah akan mengatakan kepada umatnya, betulkah nabimu sudah menyampaikan risalahnya? Contohnya Nuh, hei Nuh kamu sini, kumpulkan umatnya Nuh. Maka Allah akan mengatakan kepada umatnya Nuh, hei umat Nuh, betul nggak Nuh sudah menyampaikan risalah kepada kalian? Maka umatnya yang kafir mengatakan berdusta, tidak pernah. Maka Allah mengatakan, ya Nuh, lihat, kau belum pernah menyampaikan risalahku kepada mereka. Buktinya mereka mengatakan tidak pernah. Ada nggak saksi yang membuktikan bahwa engkau menyampaikan risalahnya? Kata Nuh, ada. Dipanggillah Nabi SAW. Bayangkan jarak Nuh kepada Nabi ini nggak ketemu. Maka Allah mengatakan, ya Muhammad, kau mau jadi saksi Nuh SAW? Ya. Bagaimana engkau bersaksi sementara hidupmu dengan zaman Nabi Nuh itu berbeda jauh? Kau tidak hadir di situ. Maka Rasul mengatakan, ya walaupun aku tidak hadir di zaman itu, tetapi yang mengatakan Nuh sudah menyampaikan risalah kepada umatnya adalah dirimu. Kemudian Rasul membacakan Al-Quran. Quran yang menghabarkan bahwa Nuh sudah menyampaikan risalah. Itulah makna daripada wajibna bika ala haula syahidah. Ya. Kemudian juga di antara saksi selain itu adalah orang-orang para ulama, orang-orang saleh termasuk para syuhada. Dan itu disebutkan dalam Al-Qur'an, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada 'alan nas. Begitulah kami jadikan kalian umat pertengahan agar kalian jadi saksi. Siapa? Orang-orang saleh. Orang-orang yang beriman akan jadi saksi juga. Termasuk juga para malaikat. Para malaikat akan menjadi saksi bagi manusia, termasuk juga bumi yang sedang kita bicarakan di sini. Ya, Allah mengatakan, "Idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yauma idzin tuhadditsu akhbaraha." Pada hari itu bumi menghabarkan berita semua orang yang di atasnya. Ya Rabb, detik ini, jam ini, hari ini, tanggal sekian, bulan sekian, tahun sekian, si bulan maksiat di tempat ini. Disebutkan satu-satu sama bumi itu. Miliaran manusia itu disebutkan satu-satu, dibayangkan. Anda bisa mengelak kemana? Oh, kita ini menginjak bumi. Ya. Kalau siapapun yang menginjak bumi, pasti bumi akan bersaksi tentang perbuatan kita. Dan ketika itu manusia tidak akan lari, tidak mungkin berdusta, karena saksinya langsung bumi. Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha. Termasuk juga zaman waktu akan jadi saksi. Termasuk Al-Qur'an akan jadi saksi. Termasuk juga yang akan menjadi saksi adalah anggota badan kita sendiri. Kulit ini akan bersaksi untuk kita sendiri. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa taala mengatakan di dalam Al-Qur'anul Karim, di mana Allah Subhanahu wa taala membicarakan soal kulit ini, wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Jadi badan ini berkata sama kulit, "Eh kulit, kenapa kau bersaksi untuk badanmu sendiri?" gitu maksudnya. Apa kata kulit? Qal antaqanallah. Allah yang buat aku bicara. Bukan aku, Allah yang buat aku bicara. Nah, bayangkan kalau kulit jadi saksi antum bisa ngelak mana? Oh, kulit antum tidak pernah pisah dari jasad antum, bukan itu? Termasuk juga tangan kita. Seperti Allah mengatakan dalam surah Yasin, yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun. Pada hari mulut terkunci, tangan bicara, kaki pula jadi saksi. Coba mau lari kemana ikhwatu fidin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala? Kalau saksi sebanyak ini, maka mereka tidak mungkin lari dari Allah Subhanahu wa taala. Pengacaranya saja butuh pengacara di sana itu. Lawyernya lo butuh lawyer gitu. Tapi masalahnya tidak ada lawyer lagi di sana. Walaupun ada, pakai apalah kita ini bayar. Sementara kita dibangkitkan khufatan, urotan, gurlan, buhman, tidak dikhitan, telanjang, tidak bersandal, tidak mau barang di badan. Lalu bayar pakai apa? Ya, jadi ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla, yauma idin tuhaditsu akhbaraha bi anna rabbaka auhalah. Lihat bahasa Quran. Kenapa Allah mengatakan bi anna rabbaka, ada ka-nya di sini? Harusnya kan bi anna rabbaha, kembali ke Rabb bumi, karena ini kan bicara masalah gempa dan bicara tentang hari kiamat. Tapi Allah katakan rabbaka, sesungguhnya Rabb kamu mewahyukan kepada bumi. Kata para ulama tafsir menunjukkan ketika kemudian Allah memberikan khitab kepada Rasulullah SAW dengan khitab mukhatabah, anta, kamu gitu ya, berarti menunjukkan kemuliaan Rasul di hadapan Allah. Allah tidak menasabkan kepada dirinya, tapi Allah katakan fa inna rabbaka, sungguhnya Rabbmu wahai Muhammad, Rabbmu wahai Muhammad sudah mewahyukan kepada bumi untuk bicara ya. Jadi Allah memuliakan Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala katakan, "Yauma idzin yasdurun nasu ashtatan liyuraw a'malahum." Pada hari itu manusia akan bangkit dengan berbagai macam bentuk. Ashtat ya. Karena Rasul yang mengatakan siapa yang ketika mati bunuh diri karena minum racun maka akan dibangkitkan seperti itu. Siapa yang bunuh diri gantung diri maka akan dibangkitkan seperti itu. Siapa yang bunuh diri dengan memanya anggaplah terjun dari jembatan Barela maka yang akan dibangkitkan seperti itu. Jadi manusia itu dibangkitkan sesuai dengan matinya. Maka berdoalah supaya kita mati husnul khatimah. Kalau kita meninggal dalam posisi sholat dibangkitkan seperti itu lagi sholat. Kan enak tuh, nampak gitu kan, dibangkitkan lagi sedekah, dibangkitkan lagi puasa, dibangkitkan lagi sholat. Oh, itu kan asar amal namanya ya, pengaruh amal kita sampai ke akhirat gitu. Tapi kok dibangkitkan lagi maksiat, na'udzubillah ya. Ma'asyiral muslimin, kemudian Allah mengatakan faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Amalan di dunia kan tidak tahu, apakah antum ketika sholat antum tahu sholat antum diterima? Kan tidak tahu. Ketika antum puasa, tahu antum puasa antum diterima? Enggak tahu. Walaupun antum sedekah segede bukit emas semuanya disedekahkan ke Jabal Uhud, antum tidak tahu diterima atau tidaknya. Ya diterima saya emasnya, tapi amalan apa diterima Allah apa enggak kan itu? Tidak ada yang tahu. Makanya ulama salaf itu sampai mengatakan, kalaulah satu sujudku saja diterima dan aku tahu itu sudah cukup. Kenapa? Karena Allah mengatakan innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sungguhnya Allah hanya menerima amal dari hamba bertakwa. Jadi ketika aku tahu bahwa satu sujud diterima, berarti Allah menganggap aku sebagai orang yang takwa. Tapi masalahnya kita tidak tahu amalan mana yang diterima. Kiamat, wa man ya'mal dzarratin khairan yarah. Artinya amalan itu akan ditampakkan, mana yang ditolak, mana yang diterima, dan disitulah bentuk balasan khairan yarah. Kalau dia berbuat baik di dunia, dia tuai kebaikan di akhirat. Ya. Kalau dia berbuat jahat di bumi maka akan menuai kejahatan. Di sini bicara tentang masalah timbangan amal. Karena amalan itu dianggap baik kalau sudah ditimbang, ya kan? Makanya kenapa kemudian posisi timbangan amal itu sesuatu yang menakutkan pada hari kiamat? Karena timbangan itu terjadi setelah hisab, ya. Jadi hisab dulu, di antara hisab ini diterbangkan catatan, ada yang mengambil tangan kanan, tangan kiri di belakang ini, kemudian juga ditampakkan amalannya di bumi seperti hadis tiga orang yang pertama kali disentuh api neraka, dipanggil orang yang ahli Quran, ditampakkan pahalanya. Dulu kau di bumi seperti ini, ditampakkan kayak layar tancap tuh ketika dia ngaji di mana, diundang di mana, ditampakkan semuanya, disebut ardul amal namanya, tampakkan amalannya. Kemudian dia pun manggut-manggut, oh ya memang itu pekerjaan. Kemudian Allah mengatakan, untuk apa kau lakukan itu? Untuk muyarah, kadzabta, dusta kamu. Langsung dustakan sama Allah. Engkau membaca Quran supaya orang menganggap kau ini qori. Masukkan dia ke neraka kata Allah. Nah, jadi ada penyebaran catatan, kemudian ada yang mengambil tangan kanan, tangan kiri dan di balik punggung. Ada juga ditampakkan amalannya. Amalan yang pernah dilakukan di bumi. ya. Termasuk juga macam-macam soal amalan. Tetapi setelah hisab itulah yang dibicarakan ayat ini. Wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Karena kita tahu dari mana kalau kemudian amalan kita diterima kalau belum ditimbang. Makanya ketika di hari penimbangan amal itu semua manusia cemas-cemas harap. Apakah berat timbangannya? Faman saqulat mawazinu, apakah faman khaffat mawazinu? Itu khawatir, saking khawatirnya. Seorang sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata kepada Nabi SAW, "Ya Rasulullah, talabtu minka syafa'ah, aku minta kepadamu syafaat pada hari kiamat." Karena Anas ini sudah membantu Rasul 10 tahun sampai wafatnya Rasul. Kata Rasulullah, "Insyaallah ya Anas, saya akan memberikan syafaatku kepadamu pada hari kiamat." Berkata Anas bin Malik radhiyallahu anhu, "Aina ajiduka yaumal qiyamah ya Rasulullah?" Kira-kira kalau hari kiamat terjadi, pengumpulan manusia di padang mahsyar terjadi, kemana ku cari dirimu, wahai Rasul? Sebanyak itu kemana ku cari dirimu? Itu untuk mengambil syafaatmu. Kata Nabi SAW, "Temui aku di telaga." Kata Anas bin Malik radhiyallahu, "Kalau aku tidak dapati dirimu di telaga, ku temui di mana lagi?" Kata Rasul, "Temui aku di titian siratal mustaqim." Kalau aku tidak menemui dirimu di mana lagi, wahai Rasul? Kata Rasul, "Indal mawazin." Indal mawazin. Cari aku di tempat penimbangan amal. Karena itu hari di mana manusia tidak ada satupun yang bicara. Makanya Nabi SAW ketika mengatakan kepada Aisyah ummul mukminin, "Ya Rasulullah, hal tadkur bi ahlika yaumal qiyamah?" Rasul, ingat nggak kira-kira pada hari kiamat sama aku istrimu ini? Ya. Kata Nabi SAW, "Amma fi thalathati mawatin fala yadhkuru ahadun ahada." Adapun di 3 tempat manusia tidak akan ingat kecuali diri. Salah satunya Rasul mengatakan indal mawazid, ketika di tempat penimbangan amal. Orang tidak akan ingat siapapun. Gak ingat pernah punya istri, punya anak, punya orang tua, gak akan ingat. Yang ingat itu cemas-cemas, apakah timbangannya berat ataukah timbangannya ringan, itu saja yang mereka cemaskan pada hari itu. Makanya Allah mengatakan di sini, "Wa man ya'mal mithqala dzarrah." Antum tahu dzarrah? Dzarrah itu kalau antum buka jendela, kemudian ada cahaya matahari, di situ ada debu yang ngepul di cahaya, itu disebut dzarrah namanya. Paham arti dzarrah? Antum buka jendela, matahari masuk, kemudian ada debu-debu yang nampak di cahaya itu, itulah dzarrah artinya. Ya, barang siapa yang beramal sebiji dzarrah saja itu, Allah Subhanahu wa taala pasti akan membalas. Jika dia baik, Allah balas kebaikan. Jika dia buruk, Allah balas keburukan. Bayangkan adilnya Allah, sampai amalan kecil pun Allah balas. Dari sini Rasul mengatakan, "La tahqiranna minal ma'rufi syai'an." Jangan remehkan sekecil apapun kebaikan. Walaupun sebiji dzarrah, jangan-jangan itu pula yang memasukkan kita ke surga. Kita tidak tahu. Ya. Karena amalan besar itu cenderung riya biasanya, berbeda dengan amalan kecil kan. Amalan kecil itu rata-rata ikhlas. Sangat ikhlas. Antum sedekah 1000 hari ini, antum lupa besok itu. Antum sedekah 100 juta, setahun kemudian masih ingat, "Ya, saya pernah nyumbang Jabal Uhud 100 juta masih ingat antum kan. Diingat-ingat kalau amalan besar itu. "Wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah." Bicara tentang mizan, timbangan amal saleh ataupun timbangan keburukan, apa sih yang ditimbang? Apa yang ditimbang? Sebelum itu, dalil-dalil tentang masalah ini banyak dalam Al-Qur'an. Seperti Allah Subhanahu wa taala mengatakan, "Wa nada'ul mawazinal qist," dan kami tancapkan timbangan-timbangan keadilan. Kemudian juga Allah mengatakan, "Wal waznu yauma idil haq," dan timbangan pada hari kiamat itu kebenaran adanya. Kemudian juga Nabi SAW ketika bicara tentang kedua betis Abdullah bin Mas'ud. Jadi Abdullah bin Mas'ud itu kan kurus sekali. Naik dia ke pohon kurma, datang angin, jubahnya tersingkap, betisnya kurus seolah-olah daging melipat kulit saja. Daging melipat tulang, saking kurusnya. Sahabat nengok, tertawalah sahabat nih. Oh, rupanya betisnya kecil katanya. Rasul datang marah, "La tasubbu ini Abdullah bin Mas'ud." Jangan kau celah dua betisnya Abdullah bin Mas'ud, kata Rasul. Sebab kalau dua betis itu ditimbang dan satunya Gunung Uhud, masih berat dua betisnya dibandingkan Gunung Uhud itu katanya. Menunjukkan bahwa di sini ada timbangan, ya kan? Rasul menetapkan adanya timbangan. Termasuk juga hadis yang ma'ruf lah, "Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ala rahman subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Dua kalimat ringan di lisan tapi berat dalam timbangan. Dicintai ar-Rahman subhanallah bihamdihi subhanallahil azim. Ini juga dalil tentang adanya timbangan, ya. Lalu apa yang ditimbang? Sebagian para ulama mengatakan yang ditimbang adalah innalladhi yuzan fi dzalikal yaum al-a'mal nafsuha wa annaha tujsamu wa tuda'u fil mizan. Jadi pada hari itu yang ditimbang adalah amalannya, dan amalan itu akan dibentuk dengan bentuk yang sangat indah dulu, dijasadkan dulu amalannya itu. Kalau amalan di dunia kan susah mau membentuk jasad gitu, namanya seseorang ikhlas. Menggambarkan ikhlas seperti apa kan tidak tahu, ya kan? Ikhlas itu seperti apa? Bulatkah, lonjongkah, segitiga? Kan tidak tahu kita membayangkan ikhlas seperti apa kan? Ikhlas amalan hati, ya. Tapi nanti di akhirat nih amalan-amalan yang tidak bisa dibentuk di dunia Allah bentuk tuh, dijasadkan kemudian ditimbang, gitu maksudnya. Sebab kalau tidak ada jasadnya cuma ditimbang kan? Harus dijasadkan dulu, ya. Amal solehnya dijasadkan, ikhlasnya dijasadkan dulu, kemudian takutnya dijasadkan dulu, harapnya dijasadkan dulu, cinta kemudian dijasadkan dulu. Pokoknya amal-amal hati akan jadi jasad semuanya, baru ditimbang. Nah gitu maksudnya. Ini sebagaimana Imam Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ketika beliau membuat bab wa nada'ul mawazin al-qistal liyaumil qiyamah, surah Al-Anbiya 43, kata Imam Bukhari annal a'mal bani adam wa qawlahum yuzan. Sesungguhnya amal-amal Adam dan perkataan mereka akan ditimbang. Kemudian juga ulama mengatakan tujsad wa tuzad, dijadikan jasad dulu baru ditimbang, gitu ya. Jadi yang ditimbang ini kata para ulama ada tiga. Pertama jasad, amal kita, badan kita. Kedua catatan kita. Kemudian yang ketiga amal kita, amal, catatan, badan. Tiga-tiganya ditimbang pada hari kiamat, ya. Maka waman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Lalu apa hikmahnya? Kenapa ada timbangan? Pertama, hikmah ada timbangan itu. Pertama, zuhuru athari asma'illah wa sifati. Tampaknya pengaruh nama-nama Allah dan sifat-sifatnya. Apa nama-nama Allah, sifat-sifatnya? Allah itu alim, maha mengetahui. Antum mau maksiat di mana saja Allah tahu, kan itu ya. Allah itu maha tahu, sehingga sekecil apapun maksiat yang manusia tidak tahu tapi Allah tahu, tetap kena timbangan. Dan sifat alim adalah sifat Allah, nama Allah, ya. Kemudian yang kedua, bayanu qudratihi ala hisabi khalqihi, bahwa ini kekuasaan Allah, kesanggupan Allah menghisab semua makhluknya. Bayangkan makhluk itu banyak, dari Adam sampai orang yang terakhir mati, dari jin yang pertama sampai jin yang terakhir gitu ya. Berapa banyak itu, tapi Allah qadir, mampu menghisab semuanya. Kemudian dan menimbang semuanya. Kemudian yang ketiga, idhar annahu la tasawa bainal muhsin wal musi. Ingat bahwa dengan beriman kepada mizan, Allah hendak membedakan mana orang baik, mana orang jahat. Dengan apa? Dengan timbangan tadi. Kalau orang baik berat dia, karena timbangan di akhirat itu ke atas bukan ke bawah, ya. Kalau timbangan dunia kan ke bawah, makin berat makin ke bawah kan. Kalau timbangan ke akhirat itu kalau berat ke atas dia, kalau ringan ke bawah, ya. Kenapa? Karena surga itu darajat naik, makin tinggi makin mulia, makin tinggi makin indah. Neraka makin bawah, makin jelek, makin menakutkan, makin jahat, ya. Jadi timbangannya melesat ke atas. Tosat bihinna la ilaha illallah, sebagaimana di sebuah tokoh ketika orang didatangkan 99 sijilat catatannya, kemudian dibacakan satu catatan, rupanya keburukannya sejauh mata memandang. Dia pun kemudian down, langsung putus asa, tidak mungkin saya masuk surga, pasti aku masuk neraka. Kata Allah, tidak. Kau punya satu amalan yang bisa mengalahkan semuanya. Dikeluarkan kartu sakti, timbang rupanya, langsung melesat ke atas. Oh, sabbihinna la ilaha illallah. Rupanya dia punya la ilaha illallah. Semua ringan, la ilaha illallah berat, langsung naik ke atas, gitu kan. Tauhid artinya, ya. Baik, kemudian juga yang keempat, farhatul mu'min wa haznul kafir. Dengan adanya timbangan biar orang yang beriman senang dan sedihnya bagi orang kafir. Di dunia orang kafir mentertawakan kita, tapi di akhirat kita yang mentertawakan orang kafir. Kemudian yang nomor 5, iqamatil mawazin fiha iqamatul hujjah. Dengan ditegakkan timbangan-timbangan itu untuk ditegakkan hujjah. Hujjah kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, dan ini juga menunjukkan keadilan Allah. Ya, keadilan Allah Subhanahu wa taala. Lalu apa yang bisa meringankan amalan kita di bumi? Sehingga meringankan timbangan kita di akhirat dan tidak memberatkan. Pertama, ria ini bisa meringankan timbangan. Kita kan butuh berat timbangan, gitu ya. Lalu apa yang bisa meringankan timbangan? Pertama, ria. Karena Rasul mengatakan, inna akhwafa ma akhafu alaikum asyirkul asghar. Qalu wa masyirkul asghar? Qala ya Rasulullah. Qala ria. Yaqulullahu lakum yawmal qiyamah idza juzyan nasu bi a'malihim idhabu ila alladhina kuntum turauna fid dunya ila akhir hadis. Di sini Rasul mengatakan sesuatu yang paling aku takutkan menimpa kalian, syirik kecil. Mereka mengatakan, apa itu syirik kecil Rasul? Kata Rasul, ria. Kemudian Allah berfirman kepada mereka, orang-orang yang ria pada hari kiamat, apabila manusia sedang ditimbang amalnya. Tengoklah, minta bantuan kepada orang atau manusia-manusia yang kau riai itu, bisa nggak nolong kamu? Nah, gitu ya. Ya, jadi yang pertama adalah riya, itu bisa meringankan timbangan. Yang kedua, intihakul hurumat, dan ini yang sering terjadi, merobek kehormatan diri. Di depan manusia kayaknya soleh, baik, bagus, pakai jubah, pakai gamis, pakai tasbih kemana-mana, kayak alim, kayak ulama. Rupanya ketika bersendirian, maksiat pula kepada Allah. Ambil handphone, buka-buka, gak jelas yang dibuka, gitu kan. Maksiatlah di tengah-tengah ketika orang tidak tahu. Iya, manusia tidak tahu, Allah tahu. Justru ini penyakit yang paling bahaya, kata Rasulullah. Nanti pada hari kiamat akan didatangkan umat yang mau pahala besar seperti gunung Tihamah, tapi dihancurkan pahala itu gara-gara apa? Maksiat yang tidak diketahui manusia, karena dia merobek kehormatan sendiri hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngeri kan? Jangan bermaksiat ketika di hadapan manusia, sok baik. Ketika tidak ada manusia, orang yang paling jahat pula terhadap dirinya sendiri. Dan itu yang banyak di hari-hari sekarang kan. Nah, makanya antum kalau punya anak buah handphone, kemudian gubrak ke kamar, kemudian ditutup, dikunci, hati-hati, ya kan? Pasti sedang apa dan apa ya dengan handphonenya gitu. Taib. Kemudian juga yang bisa meringankan amalannya adalah seseorang yang bermaksiat kepada Allah Azza wa Jal secara umum. Kemudian adapun secara khusus disebutkan dalam hadis Aisyah radhiyallahu anha tentang orang-orang yang muflis pada hari kiamat. Atau orang muflis, orang yang bangkrut. Maksudnya begini, di sisi lain dia membawa pahala solat, pahala zakat, pahala macam-macam, dia bawa pahala berat, seolah-olah memberatkan timbangan. Rupanya di sisi lain dia pernah mendzalimi si fulan, pernah mengambil harta si fulan, pernah membunuh jiwa si fulan, pernah mencaci maki orang, ya kan? Maka di situ terjadi faktor pahala dosa. Dulu kau nyakiti saya, mana pahalamu? Nih dosaku, gitu maksudnya ya. Akhirnya bangkrut. Orang bangkrut tuh kalau usaha modal habis, hutang numpuk, itulah orang bangkrut namanya ya. Ya, sama juga. Sekarang pahalanya dikasihkan ke orang, ibarat modalnya kita hilang gitu ya. Kemudian hutangnya banyak. Kenapa? Karena dia mengambil dosa orang, ditimpakan ke kita. Nah, itulah bangkrut namanya. Ya. Nah, ini orang-orang bangkrut pada kiamat, mereka akan ringan timbangannya. Dan mereka secara umum adalah orang-orang yang melakukan kezaliman. Karena dosa zalim beda dengan dosa kepada Allah atau kepada diri sendiri. Dan makanya Umar bin Khattab sebagai penutup mengatakan, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu anfusakum qabla an tuzanu fa innahu ahalikum fil hisabi ghadan antus tuhasibu anfusakumul yawma wa tazinul lil ardil akbar yawma idin tu'raduna la takhfa minkum khafiyah. Apa kata Umar bin Khattab radhiyallahu anhu? Hisablah diri sebelum kalian dihisab. Timbanglah amalan-amalan kalian di dunia sebelum kalian ditimbang amalan kalian di akhirat. Karena sesungguhnya yang paling ringan di antara kalian. Fa innahu ahwan alaikum fil hisabi ghad. Maka sungguhnya paling berat itu nanti hisab bagi kalian setelah kematian. Oleh karena itu, maka hisablah diri kalian hari ini, timbanglah amal-amal kalian hari ini sebelum datang hari yang sangat besar, di mana amalan akan ditampakkan dan tidak ada yang samar bagi Allah Subhanahu wa taala terhadap diri kalian. Wallahu a'lam. Ini di antara tafsir daripada surah Al-Zalzalah. Subhanahu wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.